Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi faddalana bani Adam bil ilmi wal hikam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu dzul jalali wal ikram. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil anam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi khairul umam. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma kana al-mu'minu liyanfiru kaffah falawla nafara min kulli firqatin minhum liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahzarun. Shadaqallahu adzim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ta'alaina hikmataka wa shrah lana min khazaini bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin amin ya rabbal alamin. Jadi untuk kita menjimatkan masa setelah kita memuji dan bersyukur kepada Allah Ta'ala, serta salat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, kepada sahabat-sahabatnya, kepada para tabi'in. Insyaallah malam ini akan kita sambung berkenaan dengan alamat nasab alif. Alamat nasab alif. Jadi kita baca lafaz dia beserta terjemahan, kemudian baru kita lihat contoh-contoh yang disebut oleh pengarang ini. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammal alifu fatakunu alamatan lin nasbi fil asma'il khamsati. Nahu ra'aitu abaka wa akhaka wa ma asbaha zalik. Terjemahannya, dan adapun bermula alif itu, maka nescaya ada dianya alif itu menjadi tanda. Ke mana tanda? Ke bagi nasab. Ke mana tanda bagi nasab? Pada segala isim yang 5. Bermula demikian, seumpama ra'aitu abaka wa akhaka wa ma asbaha dzalik. Bermula demikian, seumpama saya melihat atau melihat oleh saya akan bapa kamu, dan melihat oleh saya akan saudara lelaki kamu, wa ma asbaha dzalik, dan barang-barang yang serupa demikian ada 3 lagi, maka jadi jumlahnya 5. Yang ini alamat nasab dia gunakan alif. Kita tengok dulu sekali lagi terjemahan dia. Jadi bila sebut bermula menandakan dia mubtada, bila sebut itu menandakan dia khabar, bila sebut nescaya itu jawab amma di sini. Tambah lagi itu pada alamatan menandakan khabar takunu. Kemudian kita tanya kemana tanda? Menandakan jar dan majrur lin nasbi muta'alliqun pada alamatan. Kemudian di mana tanda nasab? Fil asma'il khamsah, menandakan jar dan majrur fil asma'i ini bersangkut pada alamatan, muta'alliqun bi alamatan. Nahu kita ada takdir wa zalika nahu. Mengapa zalika nahu? Sebab ini khabar nahu. Jadi nahu, jadi takdir dia wa zalika nahu. Wa zalika nahu, dan bermula demikian itu seumpama. Jadi nahu kita arah khabar. Jadi mubtada adalah dibuang, kita takdir balik. Wa dzalika nahu, dan bermula demikian itu seumpama. Seumpama apa? Seumpama ra'aitu abaka. Ini jumlah ra'aitu abaka hakikatnya dimudahilih pada nahu. Jadi jumlah ra'aitu abaka pada muhajar mudahilih kepada nahu. Nanti baru kita i'rab. Nahu khabar mubtada yang dan buat takdirnya wa dzalika nahu. Ra'i itu ra'i fi'il dan fa'il. Ra'i fi'il madhi mabni atas sukun. Ala sukun bitisali bita dhamir mutasil. At-ta'u dhamir mutasil mabni ala dhammi fi mahali raf'in fa'il ra'i. Fa'il ra'i lah. Aba maf'ulun bi ra'i, hukum maf'ulun bi mansub. Wa alamatu fatihi wa alamatu nasbi alif bi annahu minal asma'il khamsah. Wa hukmu asma'il khamsah yurfa'u bil wawi wa yunsabu bil alifi wa yujarru bil ya'i. Ya ini tengah kita nasab dengan alif. Jadi wa yunsabu sebab dia jatuh pada tempat maf'ulun bih. Jadi aba maf'ulun bi ra'aitu, hukum maf'ulun bi ra'i mansub alamat nasab alif. Mengapa alamat nasab alif? Karena dia isim yang 5. Kalau isim yang 5 yurfa'u bil wawi wa yunsabu bil alifi wa yujarru bil ya'i. Demikian dengan akhaka. Jadi wa akhaka dan akhaka.
Jadi wawu ataf akha matufun ila aba. Wa hukmul ataf yatabi matu alaih wal atfu ala mansubin mansubun wa alamatu nasbihi alif li'annahu min asma'il khamsah. Wa hukmu asma'il khamsah yurfa'u bil wawi jadari wa yunsabu bil alifi wa yujaru bil ya. Akha mudhaf kaf dhamir khitab mabni alal fathi fi mahalli jar mudhafun ilaih akha. Ini pun macam ini juga. Aba mudhaf kaf dhamir khitab mabni alal fathi fi mahalli jar mudhafun ilaih bi aba. Okey. Ulang balik tapi lahan sikit, ni laju. Okey, kita ulang sekali lagi. Wa amal alifu, dan adapun bermula alif, ya, fatakunu alamatan, itu maka nescaya. Nescaya itu sebab ada amma. Sebab ada amma sebagai huruf syarat, maka kena ada jawab syarat. Bila jawab syarat dalam terjemahan kita kena tambah nescaya, itu maka nescaya ada dianya alif dhamir dalam ya. Okey, dhamir dalam ya dalam takunu. Ya tu alif lah. Balik kepada alif lah. Okey. Ada maka ada ianya alif. Itu tanda, ini khabar kepada takunu. Dhamir dalam ya, isim dia. Yang khabar kepada takunu ialah alamatan, sebab itu dia mansub. Kana rafa khabar. Itu tu. Itu juga kena tambah itu. Itu maka nescaya ada ianya alif, itu tanda. Kemana tanda? Ini menandakan jumlah jar dan majrur bersangkut dengan alamatan. Kena tanya kemana tanda. Kalau tidak, nanti seolah-olah tak ada muta'alaq hilang lindas biru. Semua jar memang kena tanya. Kena tanya, tak kira urujan itu min ila fi an ala, semuanya dia ada kena tanya sikit lah. Kemana tanda? Bagi nasab. Kat mana tanda bagi nasab? Ini pun jumlah jar dan majrur muta'alaq kepada alamatan. Pada segala isim. Mengapa tambah segala? Disebabkan ini jamak bida'is. Jamak bida'ismun. Ismani asma. Pada segala isim. Yang 5. Ini na'at saja kepada asma. Isim yang 5. Sifat na'at memang tambah yang. Dia sama lah. Na'at ataupun sifat sama lah. Nahu raitu abaka, bermula demikian itu seumpama telah melihat oleh saya akan bapa kamu. Tidak beritahu hari itu, karena ini ra'ai dulu kita terjemah, bukan tu dulu. Jangan aku telah melihat daripada depan ke belakang pula. Ini tak berapa sesuai dengan bahasa Arab. Tapi tak ada masalah, bila dah pandai tak ada masalah lah. Ra'ai itu telah melihat oleh saya akan bapa kamu. Itu dia. Jadi ini maf'ul bih. Kita dah harap tadi. Ra'ai itu fi'il dan fa'il. Kalau kita harap semua sekali harap, ra'aitu abaka, ra'aitu fi'il, fa'il dan maf'ulun bih. Maka kita detailkan. Ra'ai fi'il madhi mabni ala sukun, niyah mati, dibina atas sukun. Litisani bitta dhamir mutasil. Mengapa dibina atas sukun? Karena bersambung dengan ta dhamir mutasil. Atau dhamir mutasil mabni ala dhammi fi ma'ali raf'in fa'il ra'ai. Baru dia maf'ulun bih. Aba maf'ulun bih ra'aitu. Mabni ra'ailah. Wa hukmul maf'ulun bih mansub. Wa alamatu nasbi alif. Maf'ulun bih letak akan. Ini kita nak tambah alif di tengah-tengah antara tu dan aba. Ya, maf'ulun bih ni kita tambah akan. Saya melihat oleh saya akan bapa kamu. Jadi aba maf'ulun bih ra'aitu. Wa hukmul maf'ulun bih mansub wa alamatu nasbi alif. Li'annahu minal asma'il khamsah. Jadi fi'il isim 5. Dan barulah hukum fi'il isim 5 itu dirafa' dengan waw, dinasab dengan alif, dijar dengan ya. Ini tengah dinasab dengan alif, ganti beri atas. Apa muta? Ka dhamir khitab mabni ala fatih, dibina tetap beri atas kepada beri atas. Fi mahalli jar mudhafun ilaih bi aba. Wal jumlatu min fi'il wal fa'il wal maf'ulun bih fi mahalli jar mudhafun ilaih binahu. Kena jumlah, hakikat ni kena jumlah ni. Sebab bermula demikian itu seumpama ra'aitu abaka. Jadi seolah-olah di sini tak boleh berhenti. Bermula demikian itu seumpama ra'aitu abaka. Sebab jumlah ra'aitu abaka nanti jatuh dia mudhafun ilaih kepada nahu.
Bermula demikian itu seumpama ra'aitu abaka. Demikian juga wa akhaka, kita tahu wa huruf ataf, wa huruf tarik. Wa sebagai huruf tarik. Jadi aba tarik, akha tarik kepada apa? Di atas kepada apa? Hukum ataf diikut ma'tu alih. Wal atfu ala mansubun wa alamatu nasibihi alih juga. Li'annahu minal asma'il khamsah. Wa hukmu asma'il khamsah yurfa'u bil wawi, abuka sudah belakang. Wa yunsabu bil arifi akhaka yang sekarang. Wa yujarru bil ya'i, yang akan datang nantilah dijar dengan ya. Nah ini dinasab dengan alif. Akhamdah menjadi ka dhamir khitab mabni alal fatih fi mahalli jar mudhafun ilaih bi akha. Nah itu atas sana lah, nanti takdir ra'aitu akhaka. Wa ma asbaha dzalik, dan barang-barang yang menyerupai ia. Ini ada dhamir alam nih. Oke, wa ma asbaha dzalik, dan barang-barang yang menyerupai ia barang. Sabah asbaha wazan af'ala ini dia ada dhamir dalam, dan barang-barang yang menyerupai ianya barang akan demikian. Dhamir di dalam asbaha jatuh fa'il. Maf'ulun bi asbaha ialah kalimah zalika, dan barang-barang yang menyerupai ianya barang akan sedemikian. Demikian apa? Demikian ra'aitu abaka dan ra'aitu akhaka itu dipanggil zalik lah. Nak balik zalika. Mana balik isim isyarah zalika? Balik kepada ra'aitu abaka dan ra'aitu akhaka. Itu yang dinamakan dengan wama asbaha dzalik, dan barang-barang yang menyerupai ia barang akan sedemikian. Tanya sikit boleh? Okay, macam asbah dzalik ni macam mana kita, kenapa terjemah barang-barang tu? Ini namanya isim ma nakirah. Ini namanya ma nakirah. Ma nakirah mausufah. Ma nakirah mausufah. Bukan ma isim istifham. Kalau ma istifham, dan apakah yang menyerupai akan demikian? Jadi kalau ma istifham, ma haza, apa ini? Ini tak sama dengan ma haza sana. Yang ini ma isim nakirah. Nakirah mausufah. Mausufah apa? Kalimah selepas ma ini naat kepada ma, dan barang-barang yang ini sebab itu utama kena tambah kalimah yang kat sini. Ini bid'ah satu kat sini, kita tambah satu wa ma asbaha, dan barang-barang yang menyerupai ianya barang. Ini tak ada bid'ah sebab ini dalam wa. Dan barang-barang yang menyerupai ia barang, ini akan ditambah lagi satu. Macam tadi lah, zalika akan yang sedemikian atau demikian atau itu pun boleh. Zalika. Kalau ma apakah kita terjemah apakah lah. Kalau ma isim istifham, kita terjemah apakah. Kalau ma isim mausul, kita terjemah alladhi, ini sesuatu. Dia hampir sama lah. Kalau nak kira dia isim mausul, tak ada salahnya lah. Tapi jumlah fi'il dan fa'il nanti silat ma. Jadi dhamir dalam pada asbah ka'il ma, a'il alladhi, ini dengan mana alladhi. Tapi biasa orang merah wa ma asbah dhalik isim mausul. Apa isim nakirah. Sebab tu terjemah dia guna barang kan. Sebab itu kita terjemah barang, bukan mana orang, bukan mana sesuatu yang lain. Wa ma asbaha, dan barang-barang yang menyerupai ia barang akan sedemikian. Akan sedemikian apa lagi? Itu yang hari itu abaka, akhaka, wa faka, wa maka, wa zamalin. Itu tak disebut lagi. Mana disuruh kialah. Wa ma asbaha dzalik, dan barang-barang yang serupa ia akan demikian. Seolah-olah pengarang kata kia yang lalu, yang seperti bagaimana yang lalu pada akuka, wa muka, wa fuka, wa zamalin. Saya tak tulis lagi. Cuma saya buat saja. Wa ma asbaha dzalik, dan barang-barang yang menyerupai ia barang akan demikian. Ini juga saya dengar daripada kias ni. Dia tak tulis apa. Ada sebagian mungkin ditulis wakis ala dzalik, dan kias olehmu yang lain demikian. Dan demikian saya yaitu abuka, wahamuka, wafuka, wazumalin. Disuruh kias lain ni. Cuma tak sebut wakis ala dzalik, cuma disebut wama asbaha ala dzalika, dan barang-barang yang menyerupai ia barang akan demikian. Adalah wama asbaha dzalika, dan barang-barang yang menyerupai ianya barang akan sedemikian.
Kalau mafhum dia barang yang serupa itu yaitu hamuka wa fuka wa tubalin. Dan lika tu jadi maf'ul bi ya. Jadi maf'ulun bih atau waktu kita arang nanti asbah fil madhi mabni alal fatihi wa huwa yarfa'ul fa'il wa yansibul maf'ul wa dhamirul mustatir fihi jawazan takdiruhu wa fa'il asbah. Ya. Fal jumlatu min fi'il wal fa'il na'at pada ma ilal ma. Fal jumlatu min fi'il wal fa'il huwa dalam ini na'at ilal ma. Kemudian kita na'at pada ma. Sebab itu kita tambah wa ma asbaha dan barang-barang yang menyerupai ia barang. Jadi jumlah fi'il dan fa'il na'at kepada ma. Bila na'at tambah yang saja ini menandakan na'at dan barang-barang yang menyerupai ia barang. Zalika akan demikian. Za isim isyarah. Za isim isyarah makna demikian. Demikian itu. Mabni atas kun fi mahalli nasab maf'ulun bi asbaha. Al-lamu wal kafu ini, lam dan kaf yang ada ini selepas za ni. Lam wal kaf harfani yadullani lil bu'ud. Dua huruf yang ditunjuk kedua-duanya kepada mana jauh. Kalau tidak ada lika ini, zarika ni, dia mana dekat nanti za ni, za ini. Bila tambah lika itu itu demikian. Wama asbah zalik dan barang-barang yang menyerupai ia barang akan demikian. Bermakna jauh sikit. Tapi kalau tak ada lika, jadi barang-barang serupa ia akan ini. Tapi dia ibarat jauh lah karena kita baca di belakang. Dikira yang ketiga lah ini. Maka bolehlah dia ditambah dengan lika dengan isim isyarah lil mu'di. Isim isyarah yang jauh iaitu tambah lika. Jadi al-lamu wal kafu harfani yadullani lil mu'di. Bermula lam dan kaf itu dua kalimat yang ditunjuk kepada mana jauh. Jadi lam dan kaf itu untuk mana jauh. Kalau tak ada lam dan tak ada kaf, di mana dekat ini. Itu saja berkenaan dengan wa ammal alifu fatakunu alamatan nasbi fil asma'il khamsati naw ra'aitu abaka wa akhaka wa ma asbah dzalik. Saya ulang mana sekali lagi secara pelan-pelan. Dan adapun amma, bila jumpa amma adapun lah. Kalau umma, ma ada juga kalimah umma pakai alif. Umma itu jadi ma. Imma, kalau tak ada baris mungkin kita boleh baca umma, boleh baca imma, boleh baca amma. Tapi ini karena kita jadikan dia sebagai huruf syarat, maka kita baca wa ammal alifu. Jangan wa ummal alifu dan bermula ma alif nanti ma kat sini pula. Kalau wa imma dan manakala imma ada kala dan ada kala itu kalau ada kala banyak orang yang merupakan huruf yang tafsir dia. Tapi kita harap di sini ma amma ini huruf syarat. Kita terjemah sekali lagi. Dan adapun bermula alif itu maka niscaya ada ianya alif itu tanda. Ke mana tanda? Bagi nasab. Kat mana tanda bagi nasab? Pada segala isim yang 5. Bermula demikian seumpama nahu ra'aitu abaka. Bermula demikian itu seumpama telah melihat oleh aku akan bapa engkau. Kita tak terjemah mafhum. Kita terjemah mafhum aku telah melihat bapa kamu. Tapi terjemah ikut tulisan pengarang. Bermula demikian seumpama telah melihat oleh aku akan bapa engkau. Baru tepat. Walaupun mafhum dia tak ada masalah lah. Aku lihat bapa kamu. Wa akhaka dan telah saya melihat akan saudara lelaki kamu. Di sini kena takdir ra'aitu lagi. Dalam undang-undang asam waktu alih ini dia kena takdir balik ra'aitu akhaka wa ra'aitu. Jadi waw ni letak sebelum ra'aitu. Wa ra'aitu akhaka. Mengapa demikian? Hukum asam ikut matu alih. Amil ataf amil matu alih. Sekarang akhaka siapa yang memasukkan dia? Amil matu alih itu amil si ra'aitu. Sebagaimana abah tadi dimasukkan oleh ra'aitu, maka otomatik akhaka juga dimasuk oleh ra'aitu muqaddar. Ra'aitu muqaddar, ra'aitu muqaddarah. Kita takdir balik sebab waw mata. Akha matu kepada abah, kuasa ikut matu alif. Mengapa dia boleh masuk? Masuk dia melalui perantaraan
Ra'aitu ini. Kalau ini yang menasabkan ra'aitu, maka akhaka juga yang menasabkan ra'aitu. Akha sajalah. Yang menasabkan ra'aitu juga. Wa ma asbaha dzalik, dan barang-barang yang menyerupai ianya barang akan demikian, yaitu amaka, wafaka, wazamalin. Dia tak tulis lagi yang merupakan dia sebagai kias. Barang-barang yang menyerupai ianya barang akan sedemikian, yang sama dengan dia lah. Okey. Itu habis satu amma. Okey, amma satu lagi yang terakhir. Wa amal kasratu fatakunu alamatan lin nasbi fi jam'il muannatsis salim. Itu dia. Era pemenang terjemah sama. Dan adapun bermula kasrah, itu maka nescaya ada dianya kasrah itu tanda. Ke mana tanda? Bagi nasab. Kat mana tanda bagi nasab? Pada jamak muannas yang salim ia jamak. Yang ini, ujung ini, salim ini naat kepada jamak, bukan naat belakang ni. Sebab kalau kita naat kepada di belakang dia langsung, memang hukum asal macam itu. Tapi ini tak boleh. Pada jamak muannas yang salim ia jamak, bukan yang salim ia muannas. Kalau kita naat kepada muannas, jadi mana? Pada jamak muannas yang salim ia muannas. Perempuan pula yang sejahtera. Apa cerita perempuan sejahtera? Ini nak katakan sejahtera jamak. Mana sejahtera jamak? Dia lawan jamak taksir. Pada jamak muannas yang salim, lawan dia jamak taksir. Jamak muzakkar salim macam itu juga, lawan dia jamak taksir. Oleh sebab itu, bila kita i'rab nanti, pada jamak muannas yang salim, as-salimi na'tun ilal jam'i. Kalimah as-salimi kita naat kepada jamak, jangan naat kepada muannas. Nanti salah mafhum nanti. Dan adapun bermula kasrah, cuba tengok ke Lampung, itu maka nescaya ada dianya kasrah itu tanda. Ke mana tanda? Bagi nasab. Kat mana tanda bagi nasab? Pada jamak muannas yang salim ia jamak. Kalau kita terjemah pada jamak muannas yang salim ia muannas, dah tak boleh. Jamak muannas yang salim ia perempuan pula. Sebab muannas ni perempuan. Pada jamak perempuan yang salim ia perempuan. Salim berapa? Sejahtera berapa perempuan itu? Kini bukan nak bincang perempuan ini, nak bincang kalimah-kalimah jamak. Pada jamak muannas yang salim ia jamak muannas. Ya, dibalikkan dhamir salim ini, bila kita nak kepada jamak, maka balik dhamir nanti kepada jamak. Pada jamak muannas yang salim ia. Dhamir dalam as-salimi huwa. Balik ke huwa. Huwa balik kepada jamak. Pada jamak muannas yang salim ia jamak. Jadi mana balik dhamir dalam huwa? Dhamir dalam huwa pada as-salimi balik kepada jamak, bukan balik kepada muannas. Tetapi tak cukup dengan mudhaf. Jangan pada jamak saja. Maknanya pada jamak muannas yang salim ia jamak muannas. Macam itu. Jangan kita berhenti pada jamak saja. Sebab dia kait ini. Mudhaf dengan mudhaf ini tidak boleh berpisah dia. Walaupun kita balik pada jamak pada lahiriahnya, tetapi dia kena berkait dengan mudhaf ilaih. Tak mungkin mudhaf ini dia berdiri sendiri. Pada jamak muannas yang salim ianya jamak muannas. Jangan yang salim ianya muannas. Kalau pada jamak otomatik dia ada muannas. Sebab idhafat ini dia mesti ada mudhaf ilaih ke hadapan dia. Walaupun mungkin kita tak terjemah pada jamak muannas yang salim ia jamak, tapi maksudnya jamak salim, jamak muannas. Jamak yang dituju mana kepada perempuan. Okey, mana contohnya? Contohnya iaitu mana-mana boleh contoh lah. Waja'atil mu'minatu, ra'aitul mu'minatu, tak ada ja'a. Ra'aitul mu'minati, jangan mu'minatu, baris tak ada. Macam itulah nantilah kita Arab dalam hadis Nabi, dalam Quran, dalam kitab-kitab yang tulisan Arab, bila tertulis macam ini, macam mana kita nak baca kalau tak ada nama Arab? Wa ra'aitul mu'minati. Ra'aitul mu'minati. Ra'aitu fi'il dan fa'il. Mu'minati maf'ul bih. Ra'ai fi'il madhi mabni atas sukun.
litisali bitta dhamir mutasil. Tu ada dhamir mutasil mabni ala dhamir fi mahali raf'in fa'il ra'i fa'il ra'i. Kemudian al-mu'minati maf'ulun bi ra'i wa hukumul maf'ulun bi mansub wa alamatu nasbi kasratun zahiratun fi akhirih. Jadi alamat nasabnya kasrah yang lahir pada akhirnya. Dan kan kebanyakan alamat nasabnya mesti pada atas. Inilah di antara isim yang mamnu vari atas. Ini tak boleh pada atas. Jama' muannas salim tak boleh pada atas. Kaidah dia kaidah nona. Wa jam'ul muannas salim yurfa'u bi dhammati wa yunsabu wa yujarru bil kasrah. Dinasab dengan vari atas atau vari bawah. Dijar pun memang ada vari bawah kalau jar. Tapi ini nasab vari atas. Sebetulnya nasab vari atas. Ini nasab vari bawah pula. Ra'aitul mu'minati. Patutnya ini mu'minata. Tapi karena adalah kaidah bahasa Arab, tidak ada jamak muannas salim itu berbaris atas. Sekaidah dia jamak muannas salim yurfa'u bi dhammati mu'minatul di. Wa yunsabu wa yujarru bil kasrah. Bila dinasab dengan baris kasrah, dijar pun sama dengan baris kasrah. Dinasab, dijar dengan kasrah. Itu contoh jamak muannas yang salim. Nanti kalau kita umpamanya ada jumpa ayat-ayat pada jamak muannas yang salim, boleh kita tengok umpamanya ada yang contoh khalaqas samawati wal ard, telah menjadi oleh Allah Taala akan segala langit. Khalaqallahu samawati wal ard. Jadi dan contoh satu ayat Al-Quran, khalaqallahu samawati, ini dinamakan dengan isim jamak yang ditanggungkan kepada jamak muannas salim. Jamak-jamak yang ditanggung jamak muannas salim, jamak muannas yang ditanggungkan kepada jamak muannas yang jamak muannas salim, samawati. Sebab dia samaun ini bukan perempuan hakikat, tapi perempuan majaz, atas nama lorah saja. Dia tak ada bukan perempuan, tapi disamakan hukum macam isruna itu. Khalaqallahu, khalaqa fil madhi. Kerjanya rafa fa'il sama fa'ul. Allahu fa'il khalaqa. Hukum fa'il marfu' wa alamatu rafi dhammatun zahiratun fi akhirih li'annahu ismun mufrad wa hukmu ismin mufrad yurfa'u bi dhammati wa yunsabu bil fatati wa yujarru bil kasrah. As-samawati maf'ulun bi khalaqa wa hukmul maf'ulun bi mansub wa alamatu nasbihi kasratun zahiratun fi akhirih li'annahu isim mahmulun ala jam'il muannas salim. Isim yang disamakan hukum dengan jamak muannas yang salim. Walaupun bukan serupa 100% dengan jamak muannas salim, namun karena ada alif dan ta di ujung, maka dia sama dengan jamak muannas salim dari sudut i'rab. Yang ini hakikat jamak muannas salim mukminat. Sebab bila kita cari dia orang perempuan, orangnya mukminatun seorang, mukminatani dua orang, mukminatun jamak. Yang ini sama watin bukan diterjemah ini beberapa lagi perempuan, tak ada macam itu. Dia ada sudut lorah saja. Khalaqallahu samawati, telah menjadi oleh Allah Ta'ala segala langit. Mungkin kalau kita tak habis belajar, mungkin orang akan kata apa? Telah menjadi oleh Allah Ta'ala akan segala langit perempuan. Ada lagi-lagi lagi nanti. Bukan macam itu. Ini hanya sebagai isim yang dipertanggungkan, dibersamakan hukum dengan jamak muannas salim yang hakikat macam mukminat. Dari sudut sama-sama ada alif dan ta, maka dia pun samawat ada alif dan ta, maka dia dirafa dengan dhammah, dinasab, dijar dengan kasrah. Okey itu. Ada masalah? Kalau tak ada masalah, kita ambilkan sekali lagi. Dan adapun bermula kasrah, itu maka nescaya ada dianya kasrah, itu tanda. Ke mana tanda bagi nasab? Kat mana tanda bagi nasab? Pada jamak muannas yang salim, ianya jamak. Wallahu sawab wa ilaihil marji'u wal ma'ab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.